tubaye ikaze wakoze subscribe nawe turakora subscribe. Iki nicyo gihe ngo tujye tubana mu gikombe cy'isi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amakipe amaje kubona itike ndetse n'amakipe amaje kuba eliminated. Nkuko bigaragara turabona ko amakipe amaje kubona qualification ari amakipe 12 ari mu matsinda agiye atandukanye. Reka turebe koko muri buri tsinda turebe amakipe amaje kubona qualification, tunarebe n'amakipe amaje gusezererwa bidasubirwaho tugendeye ko imibare ibyerekana nuko imibare ibigaragaza. Mu itsinda A turabona ko Mexico imaje kubona itike ndetse na South Africa. Mexico yabonye itike biyoroheye, ikipe iri wabo bakunda kuvuga ngo ikipe iri wabo ikunda ishondo umukara, na Mexico nayo nicyo kintu yagaragaje ishyaka ry'ikipe iri wabo, ikipe ifite inyota nk'ikipe iri imbere y'abafana bayo. Ndetse na South Africa ni ikipe ibaye ikipe ya kabiri ibonye qualification yo muri Afrika muri iki gikombe cy'isi cya 2026. Reka turebe no muri groupe B. Muri groupe B turasangamo Switzerland na Canada. Switzerland na Canada nazo zabashije kubona amatike azijyana mu gikombe, azijyana muri group stage indi bizoroheye cyane, ntabwo byagoranye cyane. Groupe C harimo Brazil, hakabamo na Maroc. Brazil na Maroc nazo zamaje gukatisha itike bidasubirwaho yuko zamaje kujya muri knockout stage. Muri groupe D harimo Amerika nk'ikipe yakiriye. Mwabonye ko Amerika iri gukina umukino umeze nk'intambara, gukina umukino kabisa wagira ngo n'aba special force bo muri Amerika kabisa, cyangwa n'abarinda Trump bari gukina, kuko uri kubona ko bari gukina bafite ishyaka, bari gukina bari gukorera hamwe ngo barebe ko hari ikintu bahesha ikipe yabo. Nubwo tutazi ko Amerika ari ikipe ikomeye mu by'umupira w'amaguru. Amerika igira buriya ku bantu babizi igira umupira w'amaguru wayo, ntabwo isanzwe ikina football tuzi, ntabwo ari abantu bakunda, abenshi ntibanayizi football, ariko nabo iri kugera Amerika iri kugerageza kureba ko yakwitwara neza ndetse ko yakwerekana kiri wabo. Group E turasangamo Abadage nabo bamaje gukatisha itike. Murabizi umwaka washize ntibyabagendekeye neza, ntibabashije kugera kure, ariko uyu mwaka baje bakaniye bashaka kureba ko wenda iki gikombe bagitwara. Nubwo bigoye, iki gikombe kiragoye, iki gikombe kirimo amakipe meza kandi yateguye, amakipe afite abatoza beza, amakipe afite abatoza bakomeye banditse amazina ku isi. Muri group E turasangamo Abafaransa na Norvège. Abafaransa na Norvège ni zimwe mu makipe meza ari muri iki gikombe cy'isi ya 2026. Abafaransa bameze neza, ubundi ikipe y'igihugu y'Abafaransa niyo itagibura abakinnyi, uko bwije nuko bukeye igenda igira abakinnyi beza kandi baruta bariho. Nkuko muri kubibona ubu attaque hariho Mbappé, hakabaho Dembele, hakabaho bita Olise uri guca ibintu. Olise buriya n'umukinnyi ukomeye cyane, ariko nubwo nabonye ibinyamakuru byatangiye gutangaza ko Olise afite ibindi binanywa ibiyobyabwenge, afite ibindi binanywa kabisa, kuko uzabe mbere yuko match itangira ukuntu abanza kujya gukontorora ikibuga, ariko we akontorora ikibuga bitameze nk'uko abandi. We kucekinga ikibuga aragenda akagikandagiraho n'amaguru abiri bagahita agaruka, nta kindi kintu akoze, mu gihe abandi bazenguruka bagasuhuza abafana, ariko we ni nuko ameze nyine, gusa nyine ngafite ibintu bari kwinywera bimutera amakuraje menshi cyane. Norvège yerekanye ko ari ikipe ikomeye, ni ikipe nayo dukwiye kwitega muri iki gikombe cy'isi. Ntabwo abantu benshi babonaga ko Norvège nta kintu kidasanzwe igiye gukora, ariko uri kubona ko Norvège ifite attaque icyaye, irimo Haaland muramuzi, n'umukinnyi ukomeye mu Bwongereza. Ndetse no mu isi muri rusange bitazanabatungura mubonye Haaland abaye top scorer, birashoboka cyane kuko amaje gutsinda ibitego bireje ibitego 3. Urumva ko ari umuntu uri kwitwara neza muri iki gikombe cy'isi. Muri groupe G dufitemo Argentine ya Lionel Messi yerekanye ko ari ikipe ikomeye, kandi nkuko mubizi Argentine niyo ifite igikombe cy'isi cya 2024 gishize. Ubwo rero ntibyabatungura mubonye ko Argentine ishaka kucyegukana cyangwa se ishaka kucyisubiza,
kuko irashaka kudefendinga igikombe yatwaye. Rero ubwo nuko mubibona ni nayo ifite top scorer muri iki gikombe cy'isi ya 2026. Messi niwe top scorer w'igikombe cy'isi ya 2026 ku bitego byo 5 mu mikino 2. Ni ibintu bidasanzwe, ni performance iri hejuru. Uri kubona ko Argentine ifite abakinnyi beza, ifite abakinnyi bakiri bato kandi bari gukorera hamwe bose bakorera Messi ngo barebe ko Messi arangiza kariyeri iki gikombe nacyo akibiso, akanika amateka y'umukinnyi wa mbere utwaye ibikombe 2 byikurikiranya kandi umukinnyi ukomeye, agahita acima kaze zari ziriho we na Cristiano Ronaldo. Muri groupe K turasangamo Colombia ni ikipe ikomeye, ni ikipe irimo abastari bagiye bakomeye ba Luis Diaz ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ni Colombia yikarifiye hakiri kare, ubona ko ariyo kipe imeze neza ku mugabane wa Amerika. Yo na Argentine ikipe ziri gutanga icyizere, ni ikipe zigaragaza ko nazo zaje mu gikombe cy'isi zitaje kujenjeka, zitaje kurebera. Ni ikipe kabisa ubona ko ishaka igikombe, nayo ni ikipe ishaka kugera kure, ntago ari ikipe wapfa kuvuga gutyo. Nubwo amakipe amwe namwe yagiye abona qualification, ariko hari n'amakipe yahise ba eliminated. Amakipe 5 bidasubirwaho yamaje gutaha, nubwo akiri gukina imikino yayo ya nyuma kugira ngo itsinda rirangire, ariko yo yamaje gusezererwa. Ikipe ya mbere yasezerewe rugikubita ni ikipe ya Haiti. Ntago no muri twe twiteze ko ari Haiti izaza igakora ibitangaza. Twe tuzi ko Haiti ije kwitabira irushanwa gusa, nkuko FIFA yongereye amakipe yitabira igikombe cy'isi, ariko ntago twe twiteze ko Haiti ari ikintu gikomeye izaza gukora. Ikipe yatunguranye yasezerewe itunguranye ni ikipe ya Turkiya yari dagro muri Real Madrid. Yari izi ko igomba kuzatwara kino gikombe se cyangwa se igomba kuzagarukira kimwe cya kabiri cyangwa kimwe cy'umunani, ariko ntago byayigendekeye neza. Yisanze mu itsinda rikomeye bituma risezererwa hakiri kare. Indi kipe yasezerewe ni Jordan nayo nta kintu twari twiteze ko izagezaho, ntago nayo baje bafite confidence. Indi kipe yasezerewe ni Panama nayo yamaje gusezererwa, nubwo batarataha ariko bo bamaje gusezererwa. Izi nizo kipe zimaje kubona amatike ya qualification, ndetse nazo kipe zimaje gusezererwa muri aya makipe yose nakubwiye. Niba ukunda ibiganiro bya sport, ukunda sport, nibagire gukora subscribe, share na comment. It was a flame back then, but oh my, something set